omugaka nyachaga tenekero kyo rais Yes. ekera tenekero kyo rais twabwate for the people tugatwara nak tukamana gotwara Kano omugaka oyo okorokora Raila Amolo Odinga agabeke ensemo omugaka okorokwa Simon Nyachai bakaigwanana akanyora ikiatagete ekero boko kamambia agatekele omuntu omong'ao omugusi agachaka kwerengereri oinyore in that time the sitting president okorokwa William Samoei Ruto na akire nsara bugirango inkya wakirwe nsara bugirango ekiagera bachirororo bachire kuburukania ebintu mbatagete egento gekorokwa kende gionzi goetania amangana akorokwa ODM bugirango seito mate yiga ekero okyo musikeruto kegatigararia ekoro tukia egatigara agakwensara egetingiro akagenda timentingana kiye kogera ensara eri nere kogera Ruto ategerere Raila Amolo Odinga ntokonyeka buno mugusi nale goteba omugusi has made a decision from 2002 ekero Raila Amolo Odinga angete gotenenia na coendos His Excellency Simon Nyachai for presidency